Абон йӕ райгуырӕн бон нысан кӕны Хицауады Сӕрдар Джусойты Константин сӕххӕст йыл 55 азы. Константин Хасаны фыртӕн йӕ юбилей цытӕн арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Дӕхой бовӕрд Ирыстоны гыццыл нӕу, ӕмӕ дын стыр бузныг зӕгъӕм, абоны стыр бӕрӕгбонӕн дын арфӕ кӕнӕм. Мӕ хицауад кӕсы, мӕ кӕм ӕмбӕлын байдайы, уымӕн йӕ цӕст уарзы, цӕмӕй хорзӕхдӕр кӕна, цӕмӕй алы адӕймагӕн дӕр ӕнкъарӕнтӕ ис. Нӕ адӕймаг куы уына йӕ фыдӕбон, йӕ къахсӕфтӕ, йӕ раст къахсӕфтӕ йын аргъ кӕнынч, уынынч, мӕ йын бузныг зӕгъын, кӕд алы адӕймагӕн дӕр ноджы тых дӕтты, ноджы йӕ бауырнын байдайы, раст фӕндагыл лӕуд кӕй у, Мӕ стырдӕр тыхтимӕ, фылдӕр ныфсимӕ размӕ сӕмбӕлды. Джусойты Константин республикӕйы хицауады сӕрдарӕй нысан ӕрцыд ӕрӕджы. Ацы бӕрнон куыст ӕххӕстгӕнгӕ уый равдыста бӕрзонд профессионалон миниуджытӕ. Уый ма зындгонд у куыд курдиатджын аразӕг, афтӕ дӕр 2010 азы хӕсты фӕстӕ Константин Хасаны фырты къухдариӕгадӕй Цхинвалы арӕзт ӕрцыдысты цалдӕр объекты. Уыдон нымӕцы нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт паддзахадон университеты бӕстыхай дӕр. Бахъуыдис Ирыстоны фыдӕбон куы бахъуыдис Ирыстоны, цӕмӕй нӕ республикӕ, нӕ горӕт фӕстӕмӕ йӕ уагмӕ ӕркӕнӕм, срӕсугъд кӕнӕм, уӕд Константин Хасанович уыцы хъуыддаджыты райста тынг активон хайад, стыр фыдӕбон бакодта ӕмӕ ибон ма ныхас кодтам, зӕгъӕм, хицауады агъуыст кӕсы ӕмӕ райдаугӕ университет тынг бирӕ рӕсугъд хӕдзӕрттӕ. Гаглойты Алан хицауады сӕрдары схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Желаю удачи, дальнейших успехов. Джусойты Константин дӕр йӕхирдыгӕй фарс банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы размӕцыды нысанӕн дарддӕр дӕр араздзӕн ӕппӕт дӕр. Спасибо за доверие. Мах дӕр архайдзыстӕм нӕ тыхы куыд у, афтӕ, цӕмӕй нӕ республикӕ, нӕ райгуырӕн бӕстӕ размӕ кӕнӕм. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Къусраты Тамерлан, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон.